ТӀаккха, амма хӀинца вай цӀахь долуш долу хьал, и вай цӀа дала дезан дела, вай цӀера муха дойла ма хаьа вайн тхуна, и тӀом муха кхиар вай махка тхуна, иза вай мостагӀчо вай декъар царний чӀогӀа кайра церан. Вай декъар, вай геккъи, вай цӀа баьхкина ма баций уьш вай махка чу. ХӀокху вайна хаьа уьш муха баьхкина. Вай декъар цхьацца дӀайса озийна, хӀара хилли, важа хилли аьлла. ТӀаккха, но каяьлла церан, каяьлла, и каялара хӀинца вай, хӀинца вай къоман сагаттар хӀун ду? Маршо ца езаш, хӀинца вай цӀахь, вай нохчий цхьаллигора цхьаъ вац, и маршо ца езаш, маьрша пачхьалкх ца езаш. Амма хӀокху шина тӀам юкъахь хилла долу хӀума дагадеъчи, я Раббана, оха массара а. И хилли, и санна долу юххе хилахь, и ма ца деза вайна, оха массара а. ХӀара дагадогӀу вайна тӀаьххьарчу муьрехь гӀала чохь хилла болу, хиллачара хаьа, чохь хилла дукха берш хилла хаьа суна. И шолгӀа тӀом болабелча, туннел тӀекхаччале цхьа, дӀа пен тӀе яздина цхьа дешнаш хир ду шуна. Лучше ужасный конец, чем ужас без конца, а? И дешнаш дарий? ГӀазкхи гӀала чу кхаьчча бацара шуна, иша яздинчу хенахь. Масала, эцу меттехь цхьа позицеш хилла ву со дуй, иштта минутке хьалха йолу тобанаш цхьа тоба хилла ю-кх сан цигахь дуй, тӀаьххьара арадовлалца. ТӀаккха суна хаьа, хьайн маца яздина, масала, эцу тӀехь долуш туннел штаб, нах схьа а лелачу хенахь. И гӀазкхи гӀала чу а кхачале, гена болуш, хьо дехьа болуш, Городовский цӀа дехьа болчу хенахь дуьйна яздина дешнаш дара-кх уьш дуьйна. И вай къоман юкъара вай цхьа синкхетам болчу стага яздина дара-кх иза дуьйна, и мила велахь дуьйна, и дешнаш дуьйна. И вай чохь лаьтташ долу хьал дара шуна цо яздинарг. Дацара шуна, гӀазкхи бацара шуна цо буьйцуш берг эцу хенахь. Вай мин цхьа кхечу суртехь хьахадо иза, ду, иштта гӀазкхаша вайна тӀехь. Дацара, и дацара иза дуьйна. Вайна юкъахь лаьттина долу хьал дара иза. Мел эрча даьллера иза, мел Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, вай менталитет, вай шадерг вай вовшийн баккхийчара къаноша тӀехула дийлар вайн дага ма догӀу вай? ДогӀу иштта, вовшаш йогӀуш хьалхара могӀа. И хьалхара могӀан стеган дойзан дуьйна, и хьалхара кхо могӀа дуьйна, и ши бусалба ваша иза, воккхачун тӀехула валар иза, и цуьнан муха ду. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо довзийтина, цхьаъ дӀа а теттина, важа хьа а эцна. ТӀаккха хӀинца цундела и, хӀинца таханлерчу дийнахь йогӀу и вай и барт, и вай маршо вай езаш дан. Вай маршо, вай пачхьалкх хӀунда езаш ю? И вай маршо бохуш дерг хӀун ду вай? Дера ду вай, мел волу вахархо ву вай Нохчийчуьра. Мила велахь а, шен маьрша хилийта ду. Маьрша. Чу ван, ара вала, маьждиг чу ван, цӀа ван, мичча меттехь дийнахь, 24 часа сутки ду, или маршо, шен луъург дан, шен луъучу хьавала, юкъ дан бохуш, и рамкаш ма ю вай, уьш иза пачхьалкх низам, хӀоттийна долу Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакхо хӀоттийна ю вай иза. Вай валий дайшкахь долу хӀума вай лардичхьана, тӀаккха вай хӀара конституци, пачхьалкх коьрта, пачхьалкх низам ма, кхидерг, важа дерг дуьйцу вай дуьйна. Вай хьалхара хилла болчара, вай муха аьлла ду церан, вай хӀара ларъеш хьадогӀуш ду, вай лар йийр ю Дала мукъалахь дуьйна, амма и таеш дӀадаха, вай тӀаьхьа кхин а еш, и тае агӀо ма ю вай юьйцуш. ТӀаккха хӀинца вайн юкъахь долуш долу хьал, и муха дара, хӀинца вай декъадалар царна ма дарий иза, цунна аьтту ма беларий вай мостагӀчун. ХӀинца вай цӀа дахча дуьйна, хӀинца хӀун ду, гӀулчиг тӀаш опар ю вай, ю, хӀара и вуй тӀарикъатист ву, суфист, ваххабист, салафист бохуш ду, и цӀераш царна дуьйна. ТӀаккха и боху хӀун ду хаьа вайна, хаьа, и массарна хаьа вайна, хӀинца хьалхалераш и схьа атта дац вай. МостагӀчун цхьа, не знаю, ша жаьхӀилаш барташ ду, и жаьхӀилаш чӀогӀа разо дира вайн юкъахь дуьйна. ТӀаккха тахана и хӀун ду хаа ма хаьий вайна, хӀинца и боху хӀун ду хаьий термин. Ну, амма вай и вероубеждение тӀехь, Ӏакъидат тӀехь декъаделла ду вай. ХӀун дийцчи, ца дийцчи вай реальность ма ю вай юьйцуш ерг ду. ТӀаккха декъа а делла лаьтташ дуй ду, тӀаккха дукха долу дахар нохчий вай махкахь болуш болу цхьана некъ хьалаьцна бу, важа долу арахь болуш хӀун дукха долу тӀаккха уьш дуй, амма иштта, иза чохь а дукха вай дукха, иштта декъаделла вайна хаьа вайн ду. Ткъа вай чӀогӀа и тема хӀинца аккуратно хьайохьуш ю, ца хьахош дуьйна, иза цунах дерг ца дийца. Иза нийса ду. Амма Вай эцу балхана цхьа решени йолуш цӀа даха дезаш ду вай. Цхьа гӀулч яьккхина, эцу хӀуманна таханлерчу дийнахь а вай дӀадоьгӀна, цунах буьртигаш ца хуьлу вайна юкъахь. Цунах росток хьалаялийта ду. Вай цхьа цӀа а дахана цӀахь, цӀера дуьйна дӀа и решени ша, ну, цӀахь я езар ю вай иза, но хӀокху вай кхузара дуьйна, хӀунда аьлча хӀара цхьацца урхаллаш, цхьацца хӀуманна бала болуш нах ма ду вай дон. Цундела аса ма-аллара, иза цхьа пачхьалкх хӀокхо иштта вай урхаллехь лаьтташ со хиларе терра, цунна и вай сагатдеш дуй хоуьйтуш, эцу балхана иштта хьадогӀуш ду шуна вай. ТӀаккха цунна хӀун ала, цунна хӀун дийр ду вай, цунна муха хир ду вай, тӀаккха вайна хӀинца хӀокху сохьтана карош дерг хӀун ду? Вай пачхьалкхан низам ду. Эцу низам тӀе а тайна, и низам ду, и низамо лардан дезаш ду-кх вай и шадерг. Амма и вай Ӏедал, вай пачхьалкх Ӏедал, вай пачхьалкх низам царна массо а агӀо и хӀума, масала, и теологический вопрос ду, а долан дела, дин дойуш болчу нах ду. Эцу наха, уьш ваха ховшийна, аша ма-дийццара дона, Муса пен боттийтина. И уьш бойуш бай, цхьа юкъара агӀо ду, и цхьа общеприемлемый. Цу чуьра уьш арабовлийта боцуш Муса. Иштта дона цхьа образно боху вай, цхьа болх бан безаш бу вай цу хӀуманна тӀехь, цхьана хӀуманна тӀе а даьхкина, эцу низам царна и дӀа а нисдеш, сосуществование ю, вай общий тӀаш ца отуьйтуш. Амма вайн хууш дерг хӀун ду? ХӀара вай ваьш ма ду, вай цхьа дакъа ма ду вай бусулба нехан дона, вай дуьнен тӀехь лаьтташ хьалха, вайна чу кхаьчна ду, вайна тӀаьхьо кхаьчна и декъалаш царна. Вайн ду, амма вай чӀогӀа ду-кх вай, цу вай хьалаьцна, вай дӀа ма ца хуьйцу вай нохчаш ду, вай дин дезар ду иза дона. АлхьамдулиллахӀ, Дала кхин а совдохуьйту вай шадерш цу хӀуманна тӀехь, Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь дӀа а нисдой вай, ду, нисделлиш агӀо вай дона. И вай массарна и олуш ду, и ду, и цундела и вовший вай, нохчий вай, къоман царна вай, гӀиллакх гӀуллакх царна, хӀинца хьажал, чохь гӀиллакх гӀуллакх вай, Ӏадат царна, вай тарло, вай тарло, мел велахь, масала, ашӀари велахь, матуриди велахь, я вацахь, вай хӀуна, хӀинца, масала, Басханца иштта цкъа шозза хьахош, и масал далийра, дакъа далийна дара, и тахана Хьасан ал-АшӀари, Ахьмад ибн Хьанбали, цу шинна юкъахь хилла долу цхьа хӀума далийра, кху Дела реза хуьлда цу шинна. Хьажал, кху ши масал далочу хенахь, хӀокху, эцу масал царна муха элира хӀокху шен цхьа агӀо, хӀокху иштта лаьцна, шен кхетам царна валан де хӀокху шех вовшан, и ашӀарийча хӀума бахарехь, хӀинца тахана и бахарехь, хьажа, хӀинца тахана боху. А и ши стаг хӀун дина, элира хӀокху, элира. И ши вовшийн маракхеда вела, вела дона, иштта дуьххьара кхаа бӀешара дӀаваьхна ши стаг ма ву, иштта, укхуьре дика зама ю кхуьре, пайхамарца хьастийта дона, укхуьре дика нах ю. Уьш кхетта, уьш мар-мар беттабелла, уьш дӀанисбелла, ду, хӀунда аьлча церан уьш теологаш болуш шаьш лелош дерг хӀун ду, шайн кхетам хилла, вайн дац дона, вай тӀаьхьадирзинаш ма ду, эцу нахана цхьацца агӀо тӀаьхьадирзинаш ду вай, цундела эцу хӀуманна вай ойла еш ду шуна, само еш ду шуна, ладугӀуш ду шуна, вежарий. Вай, амма вай массарна а юкъара хӀума ду вай. Вай массеран а ду дона. ТӀаккха цу тӀехь а дона, вай ойла ян дезаш ду шуна, вай таханлерчу дийнахь дӀа юкъахь долуш долу хӀума, и чӀогӀа лардан дезаш ду шуна, и олуш долу хӀума дуй, и цхьа чӀогӀа ваха ховший дона, цхьанний монополизировать дина дуй, масала, и хӀара дуй, важа дуй бохуш ду, и декъаделла ду кхо имам Маьхьди, Дела реза хуьлда цунна. И валлалц вайн уммате хьалаьттар ду, хаьа вайн Ӏийса пайхамар ваха вассалц а дуй, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, стигланашка. ТӀаккха хьал довзар а довзуш, иштта и хир ду, хӀума шайна мел герга ю, яц, ца хаьа вайна и зама ду хьуна, тӀаккха и хиллалц даха дезаш ду кхо. Цхьа паччахь, цхьа низам. Дала тӀаьхье беркат йойла, тӀаккха. Иштта цхьа вайна само еш, цу хӀуманна вай кийча хилийта, цу тӀехь вай ойла яйта, вай и ойла юй хаийта, цунна иштта вай беркат йина Ӏалий шуна аса, Дела реза хуьлда массарна.